Hello hello my beautiful people, bienvenue sur ma chaîne. Kuri bashasha kubagarutse nabo karibu cane cane muri sanze entretemps guys. Nagomba kubashimira ingene mwanshigikiye mu mavideo abiri yanje nakoze. Nukuri mwaranyeretse soutien imwe iteye ubwoba, sinari niteze yuko mubaho soutien ingana kuri aho, nari nzi yuko bizoba nyene ibintu bisanzwe, sinari nzi yuko abantu bazokwakira neza amavideo yanje. Rero ndabashimiye abantu mwakomanse, abantu mwaravye, abantu mwiyabonye kuri chaîne yanje, ndabashimiye cyane. I can't thank you enough guys. Nukuri kuri bashasha nawe nimwibagire kusubscribinga muje mu muryango uriko uraguka. Nagomba mvuge ngo mu muryango wagutse ariko uragutse kuko urimo abantu bafite urukundo. Rero mujemwo namwe, hari amavideo menshi agomba azobatisa, amavideo yigisha, amavideo arimwo ingene abantu botangura ama business buke, amavideo nyine amavideo atisa. Mwiyaranje mube muri abone kugira nimuze musibe. Ngoma ntangure no kuzandagira ama giveaway ku ba abone banje. Rero mwiyaranje mwiyabone, ntihagire ikintu na kimwe kizobasimba. Okay, Could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, what muri vlog y'uyu munsi rero twari twajanye umwana wacu gukina, kubera yari amaze 2 semaines atanguye ishure. Ca turibwira ati reka tugasohokane duturifaso shaka, ariko amaze iminsi kidoga ngo ku ishure yagiyemo ngo niwe wenyene, ngo papa ngo kubera iki ngo ntasa n'abandi bana. Umva twamutwaye mu ishure dusanga niwe mwana wenyene w'umwirabura arimo muri iryo shuri. Abana bimwe byo kuvuga ati harimo n'uwundi umwe, basi tube babiri tuze turafatana amaboko n'umwe wenyene w'umwirabura. Naciye twibwira ati ko de toutes les façons nta kuntu turi bumukure kuri iryo shure, kuko ngaha umwana bamushira ku ishure muri quartier yiwe, nta vyo kuvuga ngo ndamutwaye ahandi hantu harabirabure canke no mu quartier tubamo. Mana yanje, nta birabure bahari, nitwe famille yonyene y'abirabure maze kubona, nta n'undi muntu n'umwe ndabona. Rero nawe niyo ngorane yagize asanze ku ishure ari umwirabura ari umwe gusa. Papa we yaramusiguriye, aramubwira ati jewe ndirabura, mama wawe arirabura, abatata bawe barirabura, abatonto bawe barirabura, abakuza n'abakuzine bawe bose barirabura, na nyokuru na nyokuruza bawe bari abarundi birabura bahariya kwitsitso. Ati rero ifu yuko ubimenyera yuko uri unique, udasa n'abandi bana. Ni wewe ubwawe uri unique, usikenye. Gusa rero umwana ushobora kumusigurira ibintu bingana uko kose. Umwana wa 3 ans uriha amahoro amukarindira ukaraba buke nibaze yuko azomenyera, amenye yuko ari unique, adashobora gusa n'abandi bana. fire burning right there in your eyes. So when you got Allez, souffle, il est. Maman, c'était micro. D'accord. Ah, c'est chaud. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty. How about I get another drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning right there in your eyes. Oh yeah.
Ok, 1 minute.